pasá ku boso reuní na Piedra Plat. Sí, bon dia Babu, bon dia na bo siguidornan tambe. Sí, awe mainta, awe nuebe di mei, a tuma turno na sindikato e delegadonan pa reuní ku e miembronan, no miembronan tambe, empleadonan di NV Elmar. I pa nos splika nan kon ta bayendo ku e negosiashonnan pa ku e kontrato kolektivo nobo. Lokual ku tin awor aki nan ariba mesa, nos a presentá na nan. Tin dos opshon, òf tres aña òf kuater aña. Nos a splika nan e diferensianan i nan a bin ku nan proposishonnan tambe, kambionan ku nan ta deseá di wak. Si nos bai kuater aña, ke men mas un periodo mas largu ku e kontrato kolektivo. Mi tin ku bisa si ku e reunion a bai den un bon ambiente, e empleadonan a komprondé e esensia di e reunion tambe. Tabatin hopi pregunta tambe. Un punto ku ta resaltando den e negosiashonnan aki ta e intenshon ku sta bin kuné huntamente ku gerensia di NV Elmar pa nos bin ku un spaarplan pa e empleadonan di NV Elmar i mayoria di e trahadornan haña e intenshon aki tremendo bon i nan a bai di akuerdo pa nos Bin ku e spaarplan, esei nos di trese dilanti tambe na gerencia di NV Elmar. I pasobra semper nos, ami ta bisa na Aruba nos ta hopi malo den spaar. Anto si bo por kuminsá un kaminda, kuminsá. Anto esaki ta e intenshon tambe. Dus pa nos pone e promé blòk kuminsá ku e spaarplan. Klaro e ta bai tuma su tempu pa bo negoshá wak ki banko bo ta bai usa. Sistema di spaarplan bo ta binka den otro. E tin e ta bai tuma su tempo y e tin su rekisitonan ku tin. Pero e ta un bon respons si di parti di e empleadonan ku nan ta ful di akuerdo pa bin ku un spaarfonds pa e e kompania. Aparte di esaki e durashon di e Kontrato kolektivo, e bashí premi, e prima ariba e ganashi, tur e kosnan a wòrdu diskutí. Dianan di vakashonnan èkstra, plaka pa yu, e tambe tin otro artíkulonan tambe ku nos a trese padilanti, ora di overtime, bòn di kuminda. Anyway, tur lokual ku un bon kontrato kolektivo mester enserá a wòrdu diskutí riba dje awe i tur eseinan lo bai konosé oumento. Pero e úniko diferensia ta awor ku nan si nos ta bai tres òf nos ta bai kuater aña. I men e posibilidat ei ku nos bai kuater aña pero ta dependé ku lokual ku e trahadornan trese padilanti awe ora nos trese dilanti na gerensia entonces nan ta bai di akuerdo kuné. Si nan bai di akuerdo kuné nos ta bin bèk serka nos miembronan laga nan tuma e desishon si nan ta di akuerdo kuné anto e ora nan ta kere ku nos ta Nos ta kla tambe ku e cao pa NV Elmar. Plaka. Kon ta ku asuntu di plaka? Pasobra bia pasá mi ta kòrda di ku bo a bisa ku nan ta bisa no tin plaka, boso a bisa ku web ta haya ochenta sènt di un florin, nan ta haya binti sènt. Pero nos ta wak nombrashon, buskamentu di hende aki aya, posishonnan halto, salario halto, pero e persona riba kaya no tin plaka. Kon a para ku e tema aki den den negosiashon aki? No, sigur sigur Babu, nos sa esei, esei ta un un tema hopi fastioso i semper nos a hamera riba dje. Pero kiko ta pasa, manera bo sa ku e negosiashonnan a para un rato ora ku segun e minister Wever a anunsiá ku mester baha Elmar mester baha su tarifanan di koriente. Wak, Elmar ta draai rond di un margen hopi limitá. Ke men si bo a mishi ei den un sèn mes, bo a daña tur kos. Dus ke pasa den e kaso ki nana, nos a komprendé ku ta web mester a mester a tira awa den biña i dor di esei tambe awor mi ta spera ku ta pa un tempu limitá nan hasié pa nan bin despues trae kortina ku otro storianan. Loke si ta importante. Hopi importante pa sa pasobra semper Elmar ta kumpra koriente for di web. Pero awor aki nan gobierno konhuntamente ku e ministernan tambe nan ta trahando ariba un sistema kaminda ku Elmar mes ta bin genera koriente. Anto esei ta bai hasi òf lo por hasi ku e tarifanan di koriente por wòrdu redusí. Si ora bo no ta dependé kompletamente ariba web mas. Dus e. E tin bon notisianan pero nan ta bai tuma tempu. Pasobra e parke solarnan ku ta bai wòrdu traha e e e lugarnan ta nan a designá nan kaba ke men nan destino ta ei, nan a bai wak nan kaba ke men e plannan ta ei ariba mesa. Ehekutá nan mester wòrdu ehekutá, si ta bai tin begroting pa nan ta otro kuenta. Pero e idea ei t'ei. Anto si esei mester bin al caso, e ta bai trece por ta un cambio hopi positivo pa e compania Elmar y pa e trahadornan tambe. Y pa es motibo ei tambe nos lo bai hinca den e contrato colectivo un clausula cu si cos drecha di manera drastico pa Elmar caminda cu e ta bai genera hopi mas placa den un futuro, anto e ora einanan logicamente cu mester sinta papia cu e sindicato tambe. Mescos den caso cu ora cos bai frega bo tin cu sinta papia. Meskos ta ora kos bai bon, bo tin ku sinta papia tambe. Bo sinta kuestion ta ku e kos e balansa ta bai un banda so. Entonces esei ta un punto hopi positivo pa e añanan bendidero i nos ta spera ku gobierno konhuntamente ku utilities i NV i Elmar logra e meta einanan no pa e kompania so sino pa henter e pais Aruba. Pasobra hopi hende sa ku tarifa di awa koriente ki riba nan ta basta pika, anto mi ta kere esei tòg ta un bon notisia. Kiko ta pasa si hasi e 30 70? Tin posibilidat so kada sèn ta yuda tòg den kada di Elmar. Wak, si hasi e 30 70 lo ta bingo, pero ta un kos ku ta na diskushon pa años kaba i no por yega na un solushon pa e pida einan. Pero gobierno ta doño di NV. Na ke bo bis'é tene ki ban relikó ki pa Elmar ta mihor strukturá to? Manera ku nan a splika nos, te ainda pa nos e no ta konvinsente pa nos kon e repartishon di 20 80 ta. Pasobra nos tambe ta bisa ta mas faktibel pa ta 70 30. Pero nan ta bisa 70 30 no por pasobra e ora web ta bai kai short. Ok, pero splika nos anto ta kon e 80 20 ei ta presis hinká den otro. Esei ta dia djawe niun hende no por splika nos kon e ta hinká den otro. Ni gobierno, ni web, ni Elmar. Ni gobierno, ni web, ni Elmar, ni utilities, niun hende no por splika e koi. Nan ta keda beat around the bush sin por splika e koi na plaka chikito kon presisamente e ta hinká den otro i pakiko e ta asina. Pakiko e ta asina. Nos sa ku ku web ta produsí awa i koriente i Elmar na su turno ta distribuí e koriente i di kada florin ku drenta 80 sènt ta bai pariba. Dus e pida ei niun hende no por splika nos den plaka chikito òf bo sa ful uitgebreid bo sa detayadamente splika nos pa nos komprondé bisa ah oke ta asina ke koki ta oke awor nos ta komprondé dikon e no ta faktibel pa kambia 70 30 niun hende no por konvensé nos e pida ei pero esei ta koloká ainda dus mi ta kere den futuro nos lo mester haña un splikashon riba dje por lo kual ta hopi importante si pa nos finalisá ku e kontrato kolektivo aki pasobra desde novèmber aña pasá nos ta bezig kuné kaba i nos ke finalis'é pa kaba pasobra e e tempu e ta hopi i awor aki nan a kaba si bo hoy di novèmber pa awor kaba ya bo ta papiando di shete luna kaba i kaba. Dus nos ke finalisá e kokinan tambe i pas laboral por reina tambe den e kompania akinan. Danki señor de Cooper, nos a keda pendiente pa awe ora. Danki na bosonan. Felis dia.